Yeah, to all of you, our dear friends, families, relatives, and brethren in Christ here in the Philippines and in abroad, we greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Kada kayo nga kakabagyan, dita Sigay La Union, Sigay Ilocosur. Thank you for watching and joining us always, as mentioned by Brother Dennis Comeles. And our special thanks to our supporters financially and spiritually. Uh, First is the Dorking Fellowship in England, United Kingdom, care of Pastor Jojo Fronda. The Ilocano Fellowship in London, care of Pastor James and Valdez. The Throne of Grace Church, London, care of Pastor Larry Panilo. Brother Ben Espirito of United Kingdom, Brother June and Imelda Basi. Manang Esper in Manong Avilino Salibo, I should say, ito USA, and Brother Ben Rivamonte of USA as well. Kada kayo nga to all pastors and members of Mount Calvary Church Mission Fellowship INC, dito sa Norte Season Pangasinan, care of Pastor Leo Hirnichano. Actually, he is with us. Ayan naman, Pastor Cabarita Riet, care of Pastor Gabriel Awisan, and Pastora Annalie Ganyo, nga isang nga tumultulong. Ti Javirak Itogon Binget, care of Pastor Mel Carino. Ti Dagawi Church, Parasilis Mountain Province, care of Pastor Vic Francisco. Ijay Dilag Tabok Kalinga, Pastor Joel or Jonel Javier, and Pastor Edo Javier Agamada Gitoy. From Dita Bayabat, Tabok Kalinga, Pastor Ernesto Comias Jr. Dita Linglingay, Tabok Kalinga, Pastora Lia Baltoy. Dita Green Hills, Tabok Kalinga, Pastor Leo Ventura with his assistant pastor, Pastor J. Lord Cruz. Dita Kabura, Parasilis Mountain Province, Pastor Sergio Camison. Dita Mangnao, Parasilis Mountain Province, Pastora Janet Camison. And dita Lower Amolong, Parasilis Mountain Province, Pastor Russell Machay. Dita Wala, Parasilis Mountain Province, care of Pastor Dominguez Binolok. Dita Salyok Mountain Province, Parasilis, Pastora care of Pastora Josephine Lozano. Kandita Palitod, Parasilis Mountain Province, care of Pastor Felipe Manalay with his assistant Pastor Diego de Guzman. Kandagiti pioneering pastors tayo nga nagaputi from Palitod, the Pastor Jeffrey Esperanza and Pastor Wilfred de Guzman. And of course, our Reverend Mateo Badungan, who is always there praying for us. Agyaman kami karigiti karkararigyo kapsat. Amen. Hallelujah. And of course, iti Prayer Mountain, dito sa Busob, Rosario La Union, care of Pastor and Mrs. Daniel de la Cruz. And to all of you, thank you for joining us always. Maraydayo to Apo, and thank you as well for your birthday greetings to me. I was really blessed and touched kakapsat kadagita na impuswan nga panang kablao yo kanyak iti kasangay ko last Sunday, and God bless you all. Praise God. At Amen. kararan tayo wano agyaman tayo ti Dios. Hallelujah. By sing the song the English na give thanks, but iti Ilocano ko na agyaman ka iti Dios. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Agyaman tayo iti Dios. Ti ado nga kinaimbag na kinamatalag na iti biyag tayo. Praise God.
kararag tayo kakabsat. Madaydayaw ka, O Diyos, O God. Yes, Amay. Hallelujah. Madaydayaw ka. Amami nga na santo, ano Diyos. Itiretimanan nga gundaway, agkyamang kami, Apo, O Buhay na Diyos, po. ken ka. Timpay mo gundaway kada kami. Tapos kasta, Apo, Diyos, O God. Yes, praise Ag God. may sa kami nga mangidayaw. Mangitanok, tayo tanapateg, nga nagan mo. Buhay na Diamang po. kami, Apo, unay. Kinimbag Bless mo you, kada man. kami. Kas inkantami, Apo, Diyos, nga agyamang kami, Apo. Tip ayat mo kada kami, tip ang ted mo, ti anak mga pupugtong, na Praise. po mesos, nga iso, nga nangisalakan kada kami. Hallelujah. Ita nga gundaway nga, Yes, Lord. Dawatan amen. mi kan ka, nga benasyonam, ti panag, ministro mi, Apo, Diyos, O God. Yes, Iti nga amen. malam. Sapay ka di, Apo, Diyos, ta, benasyonam, iti amin na baset, ti aramid mi. Yes, amay. Tayo Amay. mi, manipuduging Praise gana, ti malpas, Buhay ti na po. sao, mensahim, ti di po maramatam, Apo, Yes, Diyos, O praise God. God. Yang mangsabat tin espiritual na kasapulan mi, Apo, Diyos, ita nga malam. Kada, Apo, dawatan mi kan ka, nga sa dinumag, Ti may second may sa nagiti viewers mi Lord Jesus dawatan mi Yes, kan praise ka God. masikati pangbandasyon nagtignay nagtrabaho ti biag ti may second may sa amami nga na santuan ket idatan mi kan ka nga ti nga ramid mi may gapo tinaga na po meso sa God. Amen and Amen. amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Madaydayaw tinapatag nga nagan ni ti Apo. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sakbay nga mapantay ti sasaw ti Apo. Makipagkanta kay kada kami dito. Kanta ko na ububog da no manapya. Hallelujah. Praise God. Na nagwawagdagaan na kayaw awana. Awan ti makapnag na sarakan. Antikris ni Kristo iti nagkamangan. Ayan ti upukan anong nabiyang. O minumang tupog danong nabiyang. Maragsak ka na, penken at kararwang. O minumang tupog danong nabiyang. Nakaskas tao may abanan. Nagsambit ada nung tibiyag manipod Diyos. Ang peragsak yung ragot kinaldang. Itang gloria parabor kendi bendisyon. Ipukaw haleluya inaldang. O minumang kupog danong nabiyag. Maragsak ka na, penken at kararwag. O minumang kupog danong nabiyag. Nakaskas tao unay abanan. Managbaso umay kan kalbaryo. Ika, burayot kagayos kinalawang. Di man lubot aw-awisin nakarita. Lugar pagtendekan at kararwang. O minumang kupog danong nabiyag. Maragsak ka na, penken at kararwang. O minumang kupog danong nabiyag. Nakaskas na unay abanan. O minumang kupog danong nabiyag. Maragsak ka na, penken at kararwang. O minumang kupog danong nabiyag. Nakaskas na unay abanan. Hallelujah. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Ti tiyempo ti kapudot na kakabsat. Ket masapul tayo ti makunkuna nga danom. Tapno palamisan na tayo. Amen. Daytoy nga danom nga natural a danom. No uminom tayo ket ma-refresh dayarik na tayo. Anyakit din kakabsat nga nagsayaat. Yeah. Ket nang nangruna, dayay kinanta tayo nga danom nga ubog. Nana. Amen. Nga daytoy awan sa bali
no saan nga niya po tayo nga Hesus Kristo. Iso ang makabalin, amang penek kada tayo, dayay panakauwaw tayo, kakabsat. Hinton, niya po Hesus, ada kadagiti puso tayo, agburayok, That's right. ket marik na Hallelujah. tayo, ti panakapenek, dagiti kararwa tayo. Yes, Kakabsat amen. gigayam. Idilas Sunday, sinarita tayong may papan, ti makon ko nga The Great Commission. Nga naa daw ije libro ti Matthew, chapter 28, and ije Mark, chapter 16. The Great Commission, nga iso nga in pakumit ni Apo Isus kada tayo. Madadayaw ti Apo. Kaya sakbay nga ituloy ko, kaya't ko nga kablawan, dagiti amin nga kapamilya tayo. Kaya't kuman nga kablawan, dagiti kakabagyan, dagiti Dumalis clan. Kaya't kung kablawan dita Sigay Ilocosor, kumusta kayo amin dita Apo? Ket sapay kumata, adda kayo tatanga oras nga agdingdingag. Okay. So, dagitoy nga kakabagyan, mamatiak nga da kayo adunto dagiti Dumalis. Kapamilya tayo nga mapaan ni Jay Langit, madaydayaw ti Apo. Mabalin nga hantayupay nga nagkikita da kayo nga daduma, kit makita kit adu kayo gayam nga kakabagyan. Dita Ilocosor, dita Santa Cruz, Ilocosor. Da kayo nga agdingdingag, dita Kaparyaan, madaydayaw ti Apo, maragsakan kami. Ti panakadamag mi nga adu kayo gayam nga agdingdingag nga kakabsat dita. Dagiti kakabagyan, dita Tabok, Kalinga. Daydayaw ti Apo, maragsakanak, ti panakyadayo kada kami. Kinuraypay, dagiti kakabagyan, dita Palawan. Maragsakan kami. Makitkita mi dagiti komensyo ket anyakit din nga nagragsak nga talaga ti ag-survey ti Apo. Ti panggap, dahito nga programa, tayo kakabsat. Saan nga dijay panangi-promote tayo, ti kinasasinno tayo. Ngem iso ti panangi-promote tayo, ti lumawlawa, dumakdakkel nga pagarian ni Apo Dios. Ket nuaddadag iti kadakkelan, nga panggap iso dijay maabot da kayo kuma sa ninuman nga ayan niyo, dito'y paset ti lubong. Da kayo nga kakabsat, kabagyan dita abroad, dita Amerika, dita Hawaii, dagiti gagayam, pastor. Kay anyakit din nga nagragsak ti ag-survey kini Apo Dios. Da kayo nga gagayam dita sa Bela. Daydayaw ti Apo, kinurepay ti intiro nga Pangasinan, kinti Tarlac. Kay maragsakan kami kakabsat ti panakyadayo kada kami. Ken kada kayo amin nga viewers nga makyadada, maragsakan kami unay, kay mapantayo manayin ti dayti nga malam, ti mensahe ti biyag. Dito libro ti Matthew, chapter 1, verse 1 up to verse 17. Okay. Matthew chapter 1, verse 1 up to verse 17. Okay. A record of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Abraham was the father of Isaac, and Isaac the father of Jacob, and Jacob the father of Judah and his brothers. Judah the father of Perez and Sarah, whose mother was Tamar. Perez the father of Hezron. Hezron the father of Ram. Ram the father of Aminadab. Aminadab the father of Nason. And Nason the father of Salmon. And Salmon the father of Boaz, whose mother was Rahab.
Boaz, the father of Obed, whose mother was Ruth. Obed, the father of Jesse, and Jesse, the father of King David. David was the father of Solomon, whose mother had been Uriah's wife, or Uriah's wife. Solomon, the father of Rehoboam. Rehoboam, the father of Abijah. And Abijah, the father of Asa. Asa, the father of Jehoshaphat. And Jehoshaphat, the father of Jehoram. Jehoram, the father of Hosea. And Hosea, the father of Jotham. And Jotham, the father of Ahaz. And Ahaz, the father of Hezekiah. And Hezekiah, the father of Manasseh. And Manasseh, the father of Ammon. And Ammon, the father of Josiah. And Josiah, the father of Jeconiah. And his brothers at the time of the exile to Babylon. And after the exile of Babylon, Jeconiah was the father of Shealtiel, and Shealtiel the father of Zerubbabel, and Zerubbabel the father of Abiud, and Abiud the father of Eliakim, and Eliakim the father of Asor, Asor the father of Sadok, Sadok the father of Akim, and Akim the father of Eliud, Eliud the father of Eleazar, Eleazar the father of Matan, Matan the father of Jacob, and Jacob the father of Joseph, the husband of Mary, of whom and Jacob the father of Joseph, the husband of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. Last verse. Thus there were 14 generations in all from Abraham to David, 14 from David to exile to Babylon, and 14 from the exile to the Christ. Okay. Kakabsat, adalin tayo man, dahito yung makunkun na nga, the ancestors of Jesus Christ, or the generation of Jesus. Okay. Ti panggap no apay nga ni Matthew ket in record na dagitoy nga genealogy ni apo tayo nga Hesukristo. At dadwa nga kakupin ditoy masapol nga makita tayo. Okay? Umuna is to demonstrate continuity between the Israel of the Old Testament and Jesus. May kadwa, to demonstrate Jesus' royal lineage, son of David, and link with the founder of Jewish race, iso ni Abraham, son of Abraham. So, ditoy 17 verses, makita tayo dagiti 46 nga tattao. Nga dagitoy nga 46 nga tattao, iso dagitoy dagiti ancestors ni Jesus Christ, grandparents na. Okay. So, from Abraham to Joseph, kakabsat, malipod kina Joseph, ket ti bait na, dayta, manipod ti panakayanak ni Apo Isus no, jak agkamali, ket almost 2,000 years. Okay. So, ni Matthew, insurat na daytoy nga libro, nga maiturong kadagiti makunkuna nga Jewish people. Ti libro ti Matthew. Nga impakita na, una ipakpakita na, nga ni Jesus iso ti ari kin Mesias dagiti Hudyo. Okay. So, ni Jesus, iti sisarek na di makon nga human history,
when the land of Palestine was controlled by Rome. Okay. So nga, ti panakayanak, niya po tayo nga Iso Kristo, okay, iti istorya ti kinatao na, ket nayanak, idi panawain ti Roman Empire. Okay. So, dagitoy, ti panang control, dagiti Roman soldiers, iti sibubukal nga nasyon ti Israel, okay, nga controlled iti military. Ket addatal na, babaan ti control ti military. But, the price of that military peace is oppression. Okay. Adda ti, di ngay, makunko na nga slavery. Yay. Kadagidi nga panawain. Okay. Adda ti tal na, nga addamat ti makunko na nga mararamid nga abuse. Kadagidi nga chimpo. Slavery. Okay. Okay. Panakaparparigat, panakabag-en, kung natayo kuma. Kaya, di yan makunko na slavery, maybe, adat trabaho nga, di ngay, awanti, di ngay, nyatay ko na tayo dyan, titangdan kat saan nga pag-iso. Okay. Underpaid, makon ko na. So, adati makon ko na nga hanlang nga oppression, slavery, nga madapay ti makon ko na nga injustice. Maybe justice for the rich only. Yeah? Adda, mabalin nga adati makon ko na nga justice nga kasla uray mo't kadagitoy, di ba? Kung kadagidi nga chimpusan lang nga kadagitoy. Dito makon ko na nga injustice. Uray pa'y kadagidi panawain. Okay. Idi umay ni Apoy Sos. Akas may isang tao. Kahit may kapat, so diyan makon ko na nga immorality. Mabalin nga uray di, adda dagiti rape, nya, six slaves, kasyay, nga mararamid kadagidi nga chimpaw. Di ba? Kahit dagitoy amin kakabsat ti mararamid iti apanang kontrol ti makon ko na nga Romans kadagidi nga chimpo. Kita antiyo ni Matthew interest na ti kapuunan ni Jesus Christ back to Abraham. Okay. Inrugina kini Abraham. Amo tayo nga ni Abraham, he is the father of faith. Ako na ti Biblia. Okay. While Luke trace it back to Adam. Okay. Inrugina, okay, impan na kini Adam. Inrugina kini Adam. So, Matthew, insurat na kadagiti Diyos nga ipakita na nga ni Abraham isuti nagtaudan dagiti makunko na nga Jewish people ni Abraham. While ni Luke insurat na kadagiti hintiles. Okay. Ti libro ti Lucas nga impakita na impasas na nga ni Hesus Kristo isu ti Savior wano mangisalakan dagiti amin nga tattao. Isu nga datayo nga Hudyo yaman tayo. Tanay raman tayo jay. Okay. Isu dayta ti rason ti panangisurat na i-emphasize nga ni Jesus isu ti Savior of all people. Madaydayaw tinapatag nganagan iti apaw. Now, let us study nga no apay nga ni Jesus ket isu ti Mesias ken mangisalakan ti su amin nga lubong ket imay akas may sa atao. Okay. So all ancestors of Jesus are different lifestyle and background. Kitaan tayo no kitaan tayo yung imbasak tatay di jay generation ni Apo Isos nga nagtaudan na. Okay? Ada ti nagduduma nga lifestyle kin background da iti biag. Okay? Their personality, okay? Their spirituality, and their experience in life. Kitaan tayo. Okay? May sa is kaduan na may sa kadagiti
Kaduan na, iso dagi jay heroes of faith. Ya. Nabanggit ni jay, like Abraham. Okay. Amo tayo nga ni Abraham, iso timakon ko na nga, nagtaudan. Okay. Ti tribo, ti Israel. Okay. Na Isaac, ni Ruth, ni King David. Okay. Iso dagitoy. Dagiti makon ko na nga nabanggit ijay libro ti Hebreo, kapitulo 11. Okay? May papan, dagiti pamati, dagiti nga tataw sa maawagan da nga, they are the heroes of faith. Dayo ti Apo. And some had shoddy reputation. Di siya di kayat nga asawan, not trusted. Uno di ngay, haan nga, dagiti, tattao nga medyo, una tayo nga medyo nalidem pa nagbiar, like ni Rahab. Mo tayo nga ni Rahab kat, she is a prostitute. Iso nga dayjay, idi inataki ti, the Hosway day, ti Jericho. Iso dayjay nagyan. Ijay makunkuna nga wall, nagbalay jay. Iso ni Rahab. Ngam kita nyo, she is a prostitute. Ngam kita nyo, ijay makunkuna nga ancestors, one generation ni Apo Isos, kitaan tayo dito nga, ni Salmon, the father of Boaz, whose mother was Rahab. Ya? Iso nga, kitaan tayo dito nga, ni Salmon, ama na ni Boaz. Okay? Ni Salmon, the father of Boaz. Ket ti mother na, iso ni Rahab. Okay. So, kitaan tayo dito nga, ijay ancestors ni Jesus Christ, may sa ni Rahab. Okay. Ijay. Ket saan lang nga, may sapay ni Tamar. Okay. Okay. Digit na gitoy ket iso dagiti tattao nga saan nga popular iti Biblia. Okay. Ngam kita antiyo. And many were very ordinary people like Hezron, Ram, Nason, Akim. Dagitoy ket ijay line up ket adayjay ijay ancestors ni Jesus Christ. Others were evil like Manasseh. Ni Manasseh iso ti ari ti Juda. Okay. Nga ni Manasseh nga ari ti Juda, iso na ti ari, may sa kadagiti ari nga kadaksan gaputa, he sacrificed his children to the gods. Dagiti di Diyosen ti pagano. Niya, impatakder na, ket indaton na dagiti anak na, niya kitin niya kinadakes. No sika ko mga tao ket agidaton ka ti Diyos mo. Niya. Ti panangi daton mo ket pauram. Niya. Ket ni Manasseh iso ti ari ti Juda. He sacrificed his children to the gods. Okay. Dagitoy dagiti di Diyosen. Han lang nga kasta ni Abiha ni nga anak ni Samuel isukot may nga judges ti Israel. Niya. Ket isu nagaw awat ka dagiti bribe paspasuksok. Niya. Dagitoy nga may ije line ije makunkuna nga ancestors ni Jesus Christ. Kakabsat kini gayam. Ti trabaho ti Apo iti history is not limited by human failures or sins. Makita tayo, dagitoy nga ije ancestors ni Jesus Christ, nya, aduda dagiti tattao, nga, dagiti nga napnonda kadagiti nadadagsen abas basol. Ngem, ti trabaho ni Apo Dios, usarin na gayam dagiti ordinary at tattao. Okay. Isot gapo na nga ni Apo Dios, usarin na dagiti amin nga klase ti tattao. Tapno iniyag na ni Apo Isos nga iso ti mangisalakan. Ni Rahab ket may nga prostitute nya. Nga may line up. Iso nga kitaan tayo dagiti nagtaudan ni Apo Isos ije makunkun nga human race ket varieties nagduduma. Ada nabaknang, ada man nakabalin nya, ada ordinaryo nga tattao nya. Kitaan tayo kakabsat. Ngem na iyag dayta nga Jesus. Naipatungpal dayta nga Jesus. Nga iso ti mangisalakan dayto nga lubong. Niya,
nga naipagna kadagiti nagduduma nga klase ti tattao. Kakabsat king gagayam. Ije libro ti Galacia, kastoy ti kunana. 3:29. If you belong to Christ, then you are Abraham's seed, and heirs according to the promise. Jay lokano kuno na ketno tattao na kayo ni Kristo, dakay nga rod ti kapututan ni Abraham, kinagtawid kas iti kari. Kakabsat, originally, jay promise niya po Diyos kini Abraham, it was not intended for the Israelites only. Ngayon, for the whole world, na ited daytoy nga para ti suamin at at tao dito'y lubong. Nga ije Genesis Kapitulo 12, versikulo 3, siya sinuman ti mangilunod kin ka, kuna ni Apo Diyos, ilunod kun tao. Kat ti mang bendisyon ak tao. Kat agbalin kan to nga bendisyon kuna na. Kadagiti amin nga pampamilya kuna na. All families kuna na, ije New King James Version, King James Version. Ngem je NIV version ko na all people in the world. Amin nga tao dito'y lubong. Ti panagbalin tayo kakabsat niya. Nga kapututan ni Abraham. Saan nga itilasag. Nga magsarsarita ti na espirituan. Okay. Nagbalin tayo nga kapututan ni Abraham. Gapu ti pamati. Isu nga datayo ket nagbalin tayo akapututan ni Abraham babaan ti pamati kini Kristo. Tapno kakabsat datayo nga rod nga kapututan ni Abraham babaan ti pamati kini Apo tayo nga Kristo. Dayta nga rod nga Kristo nga naibaga di Old Testament. Naaramat dagiti nagdagdudo mga klase ti tattao na baknang na pobre managbasol at tattao ket naaramat tapno nayasidag kin naited ti baro nga tulag. Tapno na amuan tayo, dahi nga mangisalakan isom ni Kristo. Nga rod kakabsat king gagayam, ti baro nga tulag. Tanagbalin tayo met akapututan ni Abraham, iyag tayo met nga rod. Dahi nga Kristo ang mangisalakan iti biyag. Nga idanon tayo kadagiti sabsabalay. Ibaga tayo kadagiti sabsabalay. Kadagiti tattao kakabsat. Anyaman ti klase tayo kakabsat. Nababa tayo man. Awan adal tayo man. Anyaman ti klase tayo ama nagbasol. Kitaan nyo kakabsat. Imbaga na tinasanton nga surat, nga daw muna, ket dagiti muna isudan to dagiti maudi. Ket dagiti maudi isudan to dagiti umuna. Nung malagip yung kakabsat, ti may sa tao. Nga tulisan, iti panakailan sa ni Apo Isos. Ti may saada di makanigid, ket ti may saada di makanawan. Ket di makanigid, abyen na, ni Apo Isos niya. Ket na iti makanawan, iso na tinangibaga, nga kunana may karita laeng, nga mangawat, ti supapak ti basol ta, kunana iti makanawan. Sana imbaga kini Apo Isos, kunana, inton adda ka Apo, jay pagaryam laglagi punak tao. Ket kunana ni Apo Isos kinkwana, manipod itangal daw, kunana, makipagyang kanto, ijay paraisaw. Kakabsat yung gagayam, natay da yung nga tao. Niya, ket napan, ije pagarian niya po Diyos mamati at akasta. Taniya po Isos tinangibaga, kinkwana. Ket no ada imbaga, kinsaon niya po Isos saan nga ulbod, no di ket kinapod no. Ngarod, kakabsat yung gagayam, ado dagiti tattao, nga nabayagan niya agserserbay, nga magserserbida pailang kadagit ngal daw. Ada dagiti tattao nga imawat idanin sa niya bulan. Ada dagiti tattao nga nabiit pay, nga naisalakan, nga minawat na niya po Isos ket nabiit na nga natay. Ket imun unadan ilangit ket pudnuti ko natin na santon nga surat. Nga dadagiti umun una nga maud udi da ket dagiti maud udi isu dagiti umun una. Kakabsat king gagayam. Ti panangiyag tayo ti pagarian ti Dios kadagiti sabsabalay. Kakabsat king gagayam. Adda mabalin tayo nga aramiden. Okay. Anyaman ti kasasaad tayo. Hantayo nga panunutin no siya sinno tayo. Ando nga panunutin no anya dagiti basbasol nga naramid tayo. Tati Dios sana kitaan dagiti pagkurkurangan tayo. Ngem kitaan na dijay puso tayo, kintarigagay tayo, ngagserbi kinkwana. Da kayo nga kakabsat, nga naayat at tumulong kadagiti trabaho, ag tuloy kayo nga tumulong.
Han kayo nga maupay. Han yung akit kitaan dagiti kinasasinno dagiti tattao. Tati Dios san nga kinit kita ti kinasasinno dagiti tattao tapno natong pal ti panggap iti Dios. Kastamit ti Dios san nakangakit kitaan no siya sinno ka. Hanak ngakit kitaan no siya sinnoak. Han ngakit kitaan tinapalabas ko. Ngem kit kitaan na ti Dios dagiti tarigagay kin masangwanan tayo. Nan niya ti aramiden tayo iti trabaho na. Isot gapo na kakabsat king kagayam, nagbalin tayo nga kapututan. Niya po tayo nga Hesus Kristo. Nagbalin tayo a kapututan ni Ama Abraham. Gapo ta pinati tayo ket inawat tayo ni Apo Isos. Agtalinaed tayo ti pamati tayo. Hantay kuma nga maupay. Ibaklay tayo dagiti krus tayo. Anusan tayo ti agserbi a makipagnakin kwa na. Dandanin umay ni Apo Isos. Isu nga nagkaringa umayak tumanin kitag subliak. Baklayan tayo dagiti amin nga awit tayo. Ti panagserbi. Hantay nga idiso. Anusan tayo ida. Tadandanin ni Apo Isos umay. Tapno alaan na tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. God bless us all. Kat daytoy ti minsay ti biyag. Ti Apo tulungan na tayo kumaamin. Thank you. Hallelujah. Praise God. Praise God. Agyaman tayo kadagijay nga sasaw ti Apo, mensahe ti Apo. Praise God. Ti kanta our response. Hallelujah. Agpatulong tayo ti Apo kat kuna tayo. O Jesus ko, tulungan na. Praise God. Jesus ko, tulungan na, dito'y lubong, paglasata, aramid ko, Isus.
Wen kakabsat kin kagayem, adda dagiti panawain nga nakapoy tayo. Adda dagiti panawain nga talaga nga maupay tayo. Ket kasla narigat tayo nga ragpatin. Kin isublay dayjay pigsa tayo, gapo ta imay ti panagkapoy. Ngam kabsat kin kayem, ti panggep no apay nga ni Jesus imay. Ni apoy sos, ti misyon na. Iso di jay iragpat na tayo, kadagiti kinakapoy tayo. Amen. Hallelujah. Agtuloy tayo kabsat. Hantayo nga kitaan, dagijay nga problema kindadagsen ti biag. Nga isot mangyawawan. Amen. Hallelujah. Adu dagiti nayawawan natataw, adu dagiti naupay. Ngam ti panggap dayto nga programa kabsat king gayam no adda ka ngagkapkapoy. Tapno iragpat na ka. Amen. Maramat ko marayto nga programa, kabsat. Tapno ti kasta, ijay panagkapoy tayo, may lapsot tayo kit Yes. mapapigsa Amen. tayo kuma. Hallelujah. Hallelujah. Agsubli ka kabsat, no'y may kin ka ti panagkapoy. Ada dagiti tiyempo nga kasla natamnay, ti panagserbi tayo. Haan lang nga si kakabsat. Mapasamak ka dagiti amin, ti kastoy nga pasamak. Magyaman tayo, tadda ti Jesus, Amen. amang tulong kada tayo, iti tiyempo ti panagkapoy. Maragsakanak ti kadak da pastoran kada kami da pastoran Mrs. de la Cruz. Kit kayat kuman nga ayaban ditoy ni Uncle Danny. Tapno iso ti mang serrada itoy akararag. Kay Hallelujah. kabsat kin gayem, Praise God. i-challenge me ti tunggal may sa kada kayo. Agtuloy tayo amin. Ngagserbe sa din naman tayan tayo diti pasay ti dubong. Praise God. Praise God. Amen. Praise Dayo God. ti Apo kapsat. Hallelujah. Malibod dito yung Asad Norte. May kami timasyar kini Mrs. Lourdes. Kidaw nga rod mo ti ayten nga dipen ti Apo nga sirant dayto yan. Kaya ti panagkararag. Kitag kararag tayo. Hallelujah. Bindito kinatanok unay nga Diyos. Yes, ngayon Lord. kam pagsisirbiyan. Yes, amen. Agyamang kami king Oh. sikat ti Diyos. Hallelujah. Nga si tutugaw ti trono ti parabor. Wina po. Patsinmi ken sinanama kami Apo nga dagiti mensahe nga naglayag iti Praise intiro nga lubong. Yes, God. Dayti nga mensahe para kadagiti so amin nga dingag. Yes, Kararag mi Apo nga daytoy nga mensahe nga isu nga nausar. Yes. Nga agbalin nga mamatibker, mamapigsa, mamabileg kadagiti so amin nga namati. Wina po. Kaya dagijay nga sanpay met nga nayuneg ti panagpamati dawat mi Apo nga babayan ti spiritum. Yes, Lord. Sapay lakadi nga Yes, in the name of the dayta nga Lord. kapsat no Yes, manpay Yes, amen. hampay unay nga nauneg ti relasyon na king ka Hallelujah. kararag mi Apo nga sikat ti tumulong, sikat ti mangkuyog ken kuana. Yes, amen. Anya ki din Apo nga naging bagka kinagpintas ti ramiden ti biag mi ti rabaw ti daga. Yes, Lord. Agyamang kami kinapo mo Jesus, ta isu tinangirugida ito nga panagpamati. Wina po. Isungat gapuna nga, agyamang kami, ta si kamot laing ti tumulong kada kami nga itultuloy mi, tagserbi, tultuloy Oh, mi, yes. So ti umasdek ken ka. Yes, Lord. Dahil ito'y apo, ti maysa Hallelujah, nga hallelujah. kasayaatan. Praise God. Ang kami agdanag, saan kami agbuteng, saan kami agkulayaw. Wina po. Anyaman ang paspasamak dito'y lubong. Wina po. Tamumi nga kadwada ka. Hallelujah. Adda ka nga sisibay kada kami. Isut gapuna nga agyamang kami. Manibod ti nagan ti ama. Nga iso nga ng tet ti anak na bugbugtong Yes, sinapo Lord. Jesus. Ken ti may katlo nga persona isut ti Espiritu Santo nga inkarimot lang ni Apo Jesus nga kuna sakbay nga naipangato. Ibaong kunto ti Espiritu Santo ang mangisuro mangidalan kada kayo. Narod Apo agyamang kami. Kitay ti nga malam nalpas manan daytoy nga ramid live streaming. Yes, Lord. Kadagiti timgeg sikat timang bidisyon. Oh, yes. So Hallelujah, God. Lord. Praise Madaydayaw ka. Ket sika lang ti pakaitladan ti amin ang glory at panagyaman. Praise God. Amen. Ken amen. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you so Atoy much. ti kapsat king gayemyo, pastoran Mrs. Dumalays. Mamangted kada tayo, tinaimbag nga oras tayo, amen. God bless us all. Hallelujah. Amen. Praise Thank you God. so much, Uncle Pastor Daniel de la Cruz.
And so with Auntie for being with us. Kan kada kayo nga kakabsat, ita. Praise the name of the Lord. Praise God. Nasubuta. I am redeemed. Nasubuta. Darati Cordero. Nasubuta. Darati Cordero. Nasubuta. Darati Cordero. Naispal na pagsanto, Tatay amin na sa santo, kay tu gloria, at sa sarap kay tu gloria, at sa sarap kay tu gloria, Tatay gloria, at sa sarap kay tu, Tatay amin na sa santo, Tatay amin asa santo, sa santo. Nasubuta, nasubuta, Darati Cordero. Nasubuta, Darati Cordero. Nasubuta, Darati Cordero. Naispal na pagsanto, Tatay amin asa santo, sa santo. Jai tu gloria, Jai tu gloria, at sa sarap kay tu, Jai tu gloria, at sa sarap kay tu, hallelujah, Jai tu gloria, at sa sarap kay tu, Tatay amin asa santo, Tatay amin asa santo, sa santo. Thank you and God bless us all. Bye-bye. See you again next Saturday. God bless us all. Amen. God bless us all. Hallelujah. Praise the name of the